Хамилиги, салам алейкум. Яхшим сіле, тузум сіле. Бүгін сіле білен, өзімі классический бисквит қылыш үсілімлен болшы мақчымам. Бұл үшін бізге 6-ті тұқым кере болады. Ма бірінші болып, оқы білен сарғыны әжет болымы. Қызлы қарелі манды, ортачы тұқым. Мұнақы көпті яммаз, кичкіне яммаз. Хоны қараратыды да түрген, екеді мұзды болшының ма фарқы ел. Сарғыны чүру ормастан, яқшылап оқы білен сарғыны әжет боламызы. Тұқымы оқы білен сарғыны әжет болғамызыдан кейін, бірінші болып 6-ті тұқымы оқыны, яқшылап ең көтті скорсты миксер қолатылы, такой қатту пенкали масса болшы керек. Қарелі, мәні тұқымы оқыны шәкер сомастан тұрып, мәні мәштіңі қатты плотны масса қуалдым. Енді бізіге 6-ті тұқымге 6 ош қошу шәкер кере болады. Әгер сілі үйілді, мәселен, 8 ош қошу, 8-ті тұқымге, екеді 10-ті тұқымге қоткен бұл селі, 8 ош қошу шәкер солынады. Мәні мәсілі көрсетімен, қарелі, үстіні сілап 6 ош қошу шәкер солып, яны глянсыз масса бүгін кечем, миксер қыламыз. Қызлы, қарелі, көрвослам қотып тұрыпты. Хитчам бисквитный масселі сүйі бұл қомаслей кере, қатту болыш кере. Мәні қарып көрвослам, мен дәжі миксерімнанам түшіп кетіне ап. Енді сілі білам, мәні бойы әжет қойген 6-ті тұқымы сарғыны, бітті де соғырамызы. Көпчілі етішәді шәкәріні, тұқымларыны, сарғын соғыткені, секен-секен бітті де соғылыш кереді. Бұл ұңман, бұл мәген кәп. Өзейлі әгер сілі массаны яқшылап мексір қойген бөсейлі, бітті де соғырсы елем, чөкіп қамейді, хеш нәрсі болмейді. Енді, маша тұқымы сарғылы массамызы яқшылап арлашып кеткенге чам, мексір қылып, аднородны масса қоламыз. Құмы сарғыдан кейінам дәжі маселі сүйіліп кетмәсіліге кере. Бұл қамасы яқшылап мекшір қылынышығы болу. Әгер сілі, мәні тұқымы оқын соғалдығы, соғағаннан кейін көпіртір бол маселі, яқшылап қатты қол маселі, шәкер соған елден кейінам масы сүйіліп кетәді. Үшін үшін бірінші асынова деге масаны яқшылап көпіртір болшылы кере. Енді бізге мекшір кере болмейді ұңыма. Енді пақат құру ингредиентілі білен шілімізі. Бізге обязательно сіті кере болады. 6 ош қошу ұн кере болады. Ұнны қарелі. 6 бойы шәкер соғатканымызды де 5 гор кеді. Дорым масамыз. Енді бұдды маңыз. Мамнақы тоқчасы болшы кере. 6-ті тұқымге 6 ош қошу. Хамасыны сітамызге солы. Ситадан от қызы, бітті де соғырамызы. Қызлы, бітті мәнді өлчап қойылген, мән бітті де соғырымам. И бұдды мәнді еңі мәні кукурузны крахмал бор. Кукурузны крахмалымызы бір ярым 2 ош қошу. Нымаке именно кукурузны крахмал. Кукурузны крахмал бізіге нымақ берады. Кукурузны крахмал воздушны елі берады, ұшан ечін қошылу отты. Ва обязательно кукурузны болшын тавсия қып қолыма. Бір чо қошу разрыхлитель. Хамасын соғарды, ситадан от қызамызы үстіге. Хамы құру ингредиентларымызан енді бітті аднородны бүгінгече лапатычкады соғатты стрелкасы бойынша арлаштырамыз. Мұны көрістілім, легкі дежениелі білі арлаштырышылы керек. Азгені малымат беріп отыма, пәк арлаштыру ғағынымче, нымаге кукурузны крахмал. Кукурузны крахмал, картофельны крахмалге ниспата еңгел рой отады. И кукурузны крахмалы көпінші печонылы, пішірулы, бисквитліге тавсия қылынады картофельныге ниспата. Енді бұдығаны картофельны сомелі дегеніміз, просто кукурузны крахмалды еңгел масса болады, а картофельны оғыр рой қылып, азгені чөктіріп қойшы мүмкін. Масаны арлаштырып тәшәдіге қызлы қарелі, обязательно ортасыны яқшылап арлаштырылы, чүнкі ортасыды ұмлары тұрп қолшы мүмкін. Енді бізге пергамент білен лист ва қолып кере болады. Қолыпымы тегіге ма фалға орау олдым, чүнкі оқ түші мүмкін. Әгер сілі де қолып еләні тегі болса, просто пергамент қоясылы болды. Маны қолыпым 22 диаметрге 10 сантиметр, 6 тұқымге молделенге. Масамызаны бітті де соғырамызы. Қарелі, мәні қоз қолып кесе отканымды, масаны көріш елі мүмкін. Қанақы плотны, мұнақы, нематсан болады, сұйығанмаз, еңгілігіні. Масамызан соғылып, үстіні текізіліп шығасылы лапатқыды, фақат ез маста. Езіп тәшеселі отырып қолады.
Мен өргеткен классический бисквитті ең главный асосий нәрселерден біттесі бу основа. Основаны яхшылап миксер қылшылы керек. Агар сілі миксері яхшылап, скорсыны балан қылып, ерінместен миксер қосылы бисквиттілі воздушный легкий боп чықады. Енді тайор массамзаны қызып тұрген духовкады 160 градусты 45 минут күй борамызы. Пішкен пішмегерлігіні 35 минут өткеннен кейін чоп тықып, тешіріп көршілен тәвсе қып қолыма. Қызлы мәні бисквитімізе әм пішіп шықты, көршілі мүмкін. Халы ұсық, ұсып айтыды специалны көрстуымы, мәні көрослам қанчы. Машинда ішіп шыққан, бұны қа ұғырып қойшы, өкеді бұны қа қылыш ұмыман шартамаз. Просто тезір ол соғыш үшін фольгасыны оптешімізі. Фольгасыны оптешіп, машинда қолетті соғыт болам. Соғыт болып, ішілерін кесіп, сілей көрстама. Қызлы бисквитіміз әнем, ойнаны олдыды тез соғыт болдым. Көріп тұрген еліде чөккені ө. Бисквит қачан чөкәді? Әгер сілі ұныны кәм соп қойсайлы, чөкіп кетіше мүмкін. Үшәні чүн, әлөжі болчы жүдәм көтті тұқымламас, машында ортычы тұқымланы олейді. Енді бұны кес боламыз, кес маслы көрсіп беремін. Мәне. Көрісілім, қарайлы қанақы юмшы олегені? Мәсінің босылы әң чөк мейді. Енді бұны, мәні мамнықы өткір чілі пічо білін. Үчке бұл. Мәні құсты жауын. Көрістім. Азгіні қалысал сөлігі үчін, мәні мәсінің камочкілі болады. Сілі яқшылап соғытып кеселі, мұнықы камочкаларық, мұнықы көп болмейді. Болу алды. Енді бұ бисквитімізге өзілі қолыған кремлер иланы қылы бейм ол ол теріптешеселі болады. Қарелі қанақы үмші олігіні текстуран көрослам. Вапше үмші ол. Дәжі пробитка әм шартамасы жұ бұ бисквитге. Қызлы жолы бүгін сілі білан бұр еуғы 6-ті тұқымдан қылыдген классический бисквит қылыш үсілімілен болыштым. Ойлайман ке бұ рецептім сіліге йоқтыдып. Етті бар елі үчі қамелі көттіған рахмат, саламат болелі.